Paul nih tette a khaanmi cu kanmah hi nanmah zohchunh awk caah pei Pathian nih an pekmi hna kan si cu. Cucaah kan nawl kan cawng ko, nawl cawn lo ding hi maw cawng cicet hna lai ti tiah ti i caang 18nak ah tette a khaanmi cu kha zulh lo dingmi hna kong ah fak pin kan nawl cang hna i mitthli he ṭah buin kan nawl hna, atu zongah kan nawl ṭhan hna. Kanmah nawl hi kan zul u law nan zulh lo hnga dingmi hna cu Jesuh Khrih cross i a ral a simi hna kha an nawl va cawng in maw va zul citcet hna lai ti tiah nawl cawn dingmi le cawn lo dingmi hi Paul nih cuai a thla i a tarlanghnak Baibal cacang a si. Paul nih Jesuh Khrih cross a timi hna cu biatak a dirpi lomi velngeihnak thawngṭha lamkaltu nih an chim lio caan ah nawlbia tuahsernak thawngṭha dirpimi hna, velngeihnak thawngṭha vel thawngin khamh kan si tiah an dirpi lio caan ah tuah pah ve hau tiah tuahsernak thawngṭha thawngṭha deu a rak chimmi paoh kha Khrih cross i a ral an si. Kha hna pawl kha maw va uar in, kha hna pawl kha maw biatak a ṭanh lomi hna kha maw va uar in va tlaihchan hna, va zul hna lai u ci tiah fak in ralrinnak a pek hna. Zan ah hin cu fianternak ca tahchunhnak vun lak ka duhmi cu nu in ka tahchunh lai i ahohmanh hi nan vale nan lung a tling lo. Nu paohpaoh nih hin nan vale cio hi nan lung a hmanh a tling lo. Mi va nan hmuh ah kan pa nakin anih pa ka ṭha deuh nan ti. Mi va hi nanmah vale nakin nan hnabei a sei deuh dih. Thil puan bantuk khin i thlen tak awk khi ṭha seh. Khi i thurhnawm lo te khin pumphun i vun i thlen tak awk khi ṭha seh law i san i thlen a duh ding nu lawng te nan si. Nan vale bak ka va hi cu vale lakah a ṭha bik a si tiah zakhat a zakhat thinlung a pommi hi nan um lo tluk si. Mi va nan hmuh hna nan hnabei a sei dih. Pa zong hi a caan ahcun a simi nan um i mi nupi nan hmuh hna hin nan hnabei a sei kan nu hi cu a zei si a zei si a zei si a ti khi cu a zei si tiah mi nupi he le mi va he tahchunh in mah covo le mah nupi le va mah va le ti riam lo i mi va le a thi na ci mi va le tlaihchan i mi nupi le upatmi innchungkhar tampi kan um. Mah innchungkhar i rawl ei ka thaw lo i mi innchungkhar i a ka thawmi zong rak um a si ve. Mah innchungkhar i holh huam lo i mi innchungkhar i holh a huam taktakmi zong um a si ve. Mah innchungkhar i hmaisau in runpin um i mi innchungkhar ah panlip lep te a ummi chungkhar zong rak um a si ve. Kan i lo cio lo. Paul nih tette a khaanmi cu nawl cawn ding le cawn lo ding hi maw i palh sual lai u ci. Nawl cawn ding cu kanmah apostle pawl hi kan si i nawl cawn lo dingmi cu Jesuh Khrih cross i a ral a simi cawnpiaknak deu pawl kha maw va tlaihchan sual hna lai in va zul hna lai u ci tiah Paul nih ralrinnak a pek hna. Nihin kan meeting cu kai hnu khan ka ṭhu i ka pawng a ṭhumi ka timi cu CABC hi a ṭhang bak ka ti. Cun a cu hlan ahcun Grace zong hi a ṭhang bak ka ti. Atu ka vun ruahmi cu Khrihfabu, Laitlang Khrihfabu lakah a ṭha cem hi Grace Khrihfabu kan si lai tiah ka ruah. Laitlang Laimi Khrihfabu lakah a ṭha cem hi Grace Khrihfabu kan si lai tiah ka ruah. A ruang cu kan pulpit i thawngṭha tlami hi zeitik hmanh ah tong le len pakhat hmanh um lo. Kan men ding ah thla dih tiang in a kal cu nak a ṭha deuh mi vawlei cungah Khrihfabu um lo. Khrihfabu tampi thang ahcun no deuh nih chim, cang deuh nih khuh, cang deuh nih chim, no deuh nih a tang in kal. Cu lawng te cu pei si dih ko cu. A dilnak satnak lawng te si. Nihin ni Grace Khrihfabu cu a tiluan hi ai kho taktak si. Grace lawng si lo nihin CABC nan biaceih ka hmuh tikah ah ka diriamhnak a chak a tam tuk. Nihin ah voi dang i nan chim bal lomi biafang tampi nan chimmi um. Ka duh taktak kha. Pastor te rianṭuantu zong hi ṭha tein kan check hna awk si. Khuazei Bible sianginn dah rat, zei bantuk zumhnak dah ngei ti kan check hna awk si tinak ah nihin ah cun nan vun chim cang kha makhat ṭhan taktak a si cu. bu dang he cawhnuk tuk i sau tuk rian a ṭuan ahcun a kong zoh awk si tiah nan chim ngammi kha Khrihfabu a ṭhan tuk cang caah a si. Mah kha nan chim khawh kha kum hlei nan hnu lawng ah nan chim khawh mi si. A hlan ah lung ah kan in chim ti ngam hna lo. Bu dang timi biafang kan chim ahcun cuk dih nan rak kan timh kha. Nan nihin ahcun nan ṭhang i ṭhat awk le ṭhat awk lo kha nan vun hngal cang i ka di he riam tak cu nan chim bal lomi biafang nan vun chim ah dawh U Thawng pension a lak i U Thawng pension a lak ni nan chimmi biafang hi nikum ah nan chim bal lo, kum hmasa nan rak chim lomi biamuru dah nihin ah nan kheu ka hmuh tikah hin kai lo taktak si. Aw Bawipa, Grace Khrihfabu CABC hi na fimter chin lengmang, na fehter chin lengmang, na takter chin lengmang, kan nu le kan pa le vialte mithin na auter te ka ti.